Hmasabik te Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun zong minung tampi amah Pathian thangṭhat kho ṭi dingin caan kan rak chuak cio i Pathian kan thangṭhat ṭimi vialte a sunglawi tuk ti kha hika hmun zong in hika hmun han chim tak ve ka duh. A rak chuak khomi vialte Pathian thangṭhatnak dingah a rak rami vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi zong kha hika hmun ah hin han chim ve ka duh. E tuchun cu kan kan bau ngai mi lo ngai cio e kan caan hman ding zong sima lo cio mi khe lo cio e sihmanhsehlaw hika hmun ah Pathian kan thangṭhat ṭinak vialte kei zong hika hmun thawngṭha khon chim lai nak vialte zong nan thinlung zeizong vialte chia ta in kan thinlung dihlak kan sining dihlak in hi thawngṭha he nan nunnak ah rak focus thinlung dihlak in rak ngai ding zong in hika hmun ah hin von sawm chih ka von in duh ve hna timi kha hon chim ka duh. E kha vialte kha ka lawmhnak cu hon chim hon si ko seh law Pathian bia chung tu ah khan ka lut colh ko lai e. Zaangfahnak tein Bible nan na ken si si ahcun Mark a ngan pakhat a hme 40 in 45 khe hika hmun ah hin atu chun ah thawngṭha hon hon ruah ding ka ron timhmi cu si. Bible caan nan ngeih si ah khan cun a van kau cio la keimah tu nih khan ka van rel te lai i cun ka thawngṭha chungah khan kan van lut colh te ko lai. Mark a ngan pakhat a hme 40 in 45. Jesuh sinah cun thinghmuimi pakhat kha a ra i a khup aa bil i Na duh ahcun na ka thianter khawh tiah bawmhnak kha a hal. Jesuh nih cun a zaang a fak ngaingai i a hei banh i a hei tongh. Nangmah thianter kha ka duh, va thiang cang, tiah a ti. Chikkhatte ah thinghmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang. Khi tikah Jesuh nih cun aw hrang ngaiin a thawh i, Ngai hmanh, hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding theomo in va kal law rak in zoh seh. Cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah, tiah a ti i a kalter. Sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chimh hna i tam tuk in a chim caah Jesuh cu khua chungah khan lang lang ngan in a lut kho ti lo. Hmunking tu ah khan a um i cuka ah cun a kenkip khan mi nih khan an rak fuh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Ka Pa, tuchun ah na bia Bawipa chim kho dingin caan ka hmuhmi ah a tak in Bawipa na sinah ka chim ṭhan cang lai. Bawipa chimtu keimah lila ka si ah Bawipa a ngaitu hika hmun ah ka zumtu hawi vialte hna caah na sinah thla ka cam ṭhan ko. Bawipa na Thiang Thlarau in kan telpi ṭhan ko sawh. Kan chimmi bia Bawipa caang khat, kaa khat, kaa hnih hi thawngṭha nih hin kan nunnak ah a thar in Bawipa kan sining a kan theihter ṭhan i Bawipa nangmah ah Bawipa kan i pehtlaihnak ah a kan ṭhawnter ṭhantu na bia a si khawh nakhnga ding caah na sinah thla ka cam ṭhan ko. Na Thiang Thlarau kan in sawm, kan thinlung kan ruahnak vialte na kut sung ap ṭhan buin na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. Tuchun cu Jesuh le mithing-hmui leper te mirang holh cun an ti i Jesuh le hi mithing-hmui pa bia an i ruahnak in le hi hi kong ah hin zei hi dah kan nunnak ah hin thazaang a kan pek awk a si timi kha point tein hika hmun ah hin tuchun ah hon chim ka duhmi a si. Ka subtitle bantukin hon chim ka duhmi zeidah a si ti si ahcun na zawtnak na thlarau mithing-hmui a sinak he Jesuh nih hin an damter khawh ko dawkaw ti hi subtitle bantukin tuchun ah hin hon lak chih hon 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 chim tak cha ka duh. Cu minung paohpaoh he kan nunnak ah kan i theih ah siseh kan i theih lo ah siseh thlarau ah hin hi mithing hmuipa bantuk hin a zawmi zawtnak in a khatmi fihnunnak in a khatmi kan si ti kha tuchun ah hin han langhter ṭhan ka duh. Cucaah cun zeidah ka van chim duh ti si si ahcun hi Jesuh cu nan theih bantukin. Pathian rianṭuan a thawk ah Galilee in a thawk i khuaruahharnak kha tampi a tuah cuahmah a tuah cuahmah i kha a van tuah dih bakin hika hmun ah a cung ah van rel siseh cun Galilee ram i phung a van chimmi khatlei a hoi ral kal bakin khuakam ah hi mithing hmuipa nih hin a rak zuan hnawh i Jesuh Khrih kha a tonnak hmunhma kha a si ti kha cucu a setting te hun chim ta ka duh. I mithing hmui sinak he kan theih hrimhrim hau. Mithing hmui he zei hi dah an si i mithing hmui nih an tuarmi mithing hmui hna nih zeitindah an inmi an condition an sining hi phun thum tein hon lakter ka duh hmasa. Cu mithing hmui cu pakhatnak ah an an intuarmi pakhatnak zeidah a si ti si ahcun a physical pains te an ti i tak pum fahnak taksa fahnak hma hrimhrim in pakhatnak ah hin a tuarmi an si. I modern holh cun zeidah si ti si ahcun chanthar holh cun Hansen disease te an ti i khi mithing hmui nih a tlunhmi hna cu nganfahnak hrimhrim he a fak tuk in an tuar ti khi cucu study pawl nih khin an langhter. Pakhatnak ah cun zeidah si ti si ahcun an vun an cuar ah hin bofa tein aa thok. Bofa tein aa thok i cun duhsah duhsah tein a karh i cu a karh i an pum a khah sisi ah hin cun an nunnak an tisa he fahnak in a khatmi an si. Hi tahchunhnak ahcun hi zeidah si ti si ahcun hi thinghmui zawtnak sining zong hi Leviticus a ngan 33 14 zong ah khin zeitin dah nan na thlop lai ti zong kha Pathian nih Moses hmang in a cawnpiakmi hna kha um. Hi zeidah hon chim duh ti si ahcun pakhatnak cu a hme ten aa thok ko, a bo fa ten aa thok i kha a bo fa te kha a sen phun ten a hon chuah ah khan cucu a hong karh. A hong karh i macun cu a bo cu a hmai ah a hong karh. An hmai ah a hong chuak i an mithmul he a tlong dih ti si. An mithmur a van tlon dih bak ahcun an pum he a hong khanh hna i an pum hon kha khan cun an phekpheher he a hong chuak dih. Mah an phekpheher a hon chuah dih bak ahcun an ruh an tihri chungah hin kha a hrik te kha hong lut i makha macu mithing hmui zawtnak an pum chungah cun a haw he a nam a hong nam i cu a haw hon nam si ahcun a fah he a celh in an cerh ti lo ti kha mithing hmui lei i study a thiammi pawl nih khin cucu pakhatnak ah an hun chimmi si. Cun hi mithing hmui pa hi mithing hmui pa he Luke a ngan panga a hme 13 ah a chimmi cu he is full of leprosy mithing hmui zawtnak in a khat dihmi a si caah hin hi, hi pa he a thinghmui zawtnak he a sau a rau cang i hi mithinghmui nih hin zeitluk in dah a hrem ti kha a langhter e tete. Phundang chim ahcun hi pa he a tisa pum chungah a khat dihmi, a mithmai a rawk dihmi, cun fahnak hrimhrim in physical pain hrimhrim in a temhtuarmi pakhat a si ti kha cucu direct in hika hmun ah indirect in hon theih khawh a si. Nan theih cio bantukin zeitluk in dah hma in tuar cu a fah ti kha cu hika hmun ah a thei dihmi lawng te nan si ko lai. US hi cu kan theih bantukin hma taksa fah hi cu kan tuar lem theng lo nain Laitlang in a chuak a ra deuhmi kan si caah hma pakhat te nih khuaihli pakhat te nih a kan ei a kan kan nunnak ah a kan tlunh hmanh ah zeitluk in dah a fah kha cu nan van theih men ko lai. Sihmanhsehlaw hi pa hi a pumpuluk i hi mithing hmuipa nih a tlunh tikah hin nganfahnak he a fak tukmi a tuar ti kha cucu mithing hmui hna nih an tuarmi kha pakhatnak ah hon langhter ka duh. Cun pahnihnak ah cun zeidah an tuar rih ti si ahcun socially pain silole moral pain te zong hika hmun ah hin mithing hmui hna nih an tuarmi pahnihnak han langhter ka duh. Cucu a tu khan chim bantukin Leviticus a ngan 33 14 chungah kan rel si si ahcun hi mithing hmui hna he pakhat pa kha hi a bo a vun ah a cuar ah kha mithing hmui sai te a hmuh si si ahcun tlangbawi ah a kal lai e tete. Kha tlangbawi a kal tik khan tlangbawi nih ni sarih chung a zoh lai i kha ni sarih chung kha a karh le karh lo kha khapa kha tlangbawi nih khan a check lai. Khai a karh lo si siah khan cun a dang ni sarih a chap ṭhan lai i a karh maw karh lo ti kha double check a tuah ṭhan lai i tete. Kha a karh lo si siah khan cun ah hi cun na thiang ko tiah khan a ti lai i khapa kha a thlah lai. Sihmanhsehlaw kha mithing sai pakhat te a cuar ah a sen te a bo te a hmuhmi kha ni sarih chungah a karh si si ahcun direct in mithing hmui chiahnak ah khan tlangbawi nih khan khi a chiah colh lai e tete. Puan aa khuh lai e. A chim laimi cu zalam tlang ah khan ka thiang lo, ka thiang lo, mithur ka si, mithur ka si tiah a au pah khan khuapi leng kha a chuak lai e. Mithing hmui hna an chiahnak ah khan khapa kha titi khan a kal lai e tete. Cun zeidah ka chim duh ti si ahcun mithing hmui pakhat minung pakhat pa a tlun tikah hin zeidah si ti si ahcun phunching thiam pa nih cancer zawtnak stage 4 nak hmat in mithing hmui nih a tlunhmi hna cu an nunnak ah hin socially pain silole fahnak he an tuarnak he thinlung dawhnak in an tuarnak a fak deuh e te. Phundang chim ahcun minung pakhat nu he pakhat pa he cancer zawtnak nih kan tlun si ahcun kha nang cu stage 4 cancer na si cang, cun thla thum maw, thla ruk maw, kum khat maw na nung cang lai a ti tikah hin khanu khapa kha ani cu chungkhar ah rem tein a nu a dawtmi hna, a nu le pa silole a fanu a fapa a dawtmi hna kha naihniam tein thla khat maw, thla hnih maw, kum khat cu an um ṭi kho e tete. Sihmanhsehlaw hi mithing hmui pa he tlangbawi nih mithing hmui a si ti a thanh ni cu kha chikkhat te ka nu le ka pa, ka fanu ka fapa hna dam tein kut bai tiah va ti ta hna ning ti zong he ngah loin mah tlangbawi inn bak in khualeng ah mithing hmui chianak ah chiah cawr e, kei cu ka thiang ti lo, ka thiang ti lo tiah khuachung vialte kha aupa in leng ah va chiah si tete. Zeidah ka chim duh ti si ahcun pahnihnak ah hi mithing hmui hna nih pahnihnak an temhtuarmi cu mithing hmui si ti an i theih bak ah hin zeitik hmanh ah biakinn chung zongah, temple chung zongah lu ngah lo, cun Pathian biaknak hrimhrim ah sacrifice tuah a ngah lo, cun anmah Jerusalem khua chung hrimhrim ah hin um a ngah lo i leng ah an thih hlan lo silole an mithing hmui sinak kha a dam hlan lo khualeng ah um kha cucu annih i an sining cu si. Hawi sin zongah chuah a ngah lo, cun kar a hlatnak thli a hran lo sia khan cun pe ruk hrawng a hlatnak hin mipi hin i hlat ngah sihmanhsehlaw thli a hran pah si sia cun kar 100 leng he mi he i naih he a ngah lo ti kha cucu study tuahtu pawl nih an langhter mi si. Zeidah ka chim duh ci si ahcun pahnihnak ah mithing hmui hna nih fahnak an tuarmi cu socially pain, minung sinah community sinah hin tlonlen a ngah lo. Hawi sinah na chuah e hawi sinah an kal si si ahcun mipi nih hin lung in cheh an ngah, thilak in an cheh hna tikah cucu an phung a si. Cacun socially abuse te ma kan ti ha, community sin nih hin abandon an tuahmi si tikah hin cucu anmah le anmah an i hmuhnak ah hin lungkuainak, lungretheihnak in an khat. Minung he taksa fahnak kan tuar si sia hin cun tlawmpal te cu in awk ah a ṭha deuh, ruahchannak a um. Sihmanhsehlaw hawi nih an kan hlawt, hawi sinah kan i tlum ti lo i hawi sinah hawi nih an kan rem ti lo, an kan hmuh thiam ti lo si ahcun lungkuainak in kanmah le kanmah he kan i hmuh i nunnak tiang i lak hngat he cucu morally pain nih hin a chuahtermi cu si. Cucu pahnihnak nih hin hi mithing hmui hna nih hin an intuarmi, hi mithing hmui hna nih hin cu fahnak, thinlung rawhnak, lungdonghnak, lungkuainak nih hin hi pahnihnak ah an tuarmi a si ti kha hon langh chih ka duh. Cun pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun spiritually pain tiah zong ka ti. Spiritually curve, thlarau lei in chiatserh, thlarau lei in biaceihmi an si ti zong kha cucu pathumnak ah hin hon langh chih ka duh. Ita si ti si cun atu Leviticus a ngan 13 14 chungah kan hmuhmi cu Pathian anmah Jew miphun nih an hmuh bakmi cu mithing hmui nih a ka tlunh tikah hin mithing hmui pakhat nu pakhat pa a in tikah hin direct in an ruah cawrhmi cu a kei hi cu keimah ka sual lo zongah ka nu le ka pa maw, ka pi le ka pu maw si lo le keimah i a hlan i ka pi ka pu sin nih hin Pathian he a duh lomi an rak tuah caah keimah cung tu ah hin Pathian chiatserhnak kha a tlung ti kha direct in an theih cawh. Phundang in chim ahcun kei cu Pathian he aa hlatmi ka si. Pathian nih biaceihmi ka si caah misual mi ka si. Kei cu misual chungkhar in Pathian a rak nihsawhmi ka si ti kha an theih tikah hin cucu anmah an sining ah ningzahnak Pathian hmai khah lonak ah hin cucu mithing hmui hna nih hin an ruah chihmi si. Tahchunhnak ah King Uzziah zong kha chanrelnak 2 26 chungah kan hmuh laimi cu siangpahrang kum 50 leng a ṭuan nain a donghnak ah Pathian biaceihnak kha Pathian raithawinak kha Pathian chimhhrin ning in a tuah lo tikah Pathian nih cun direct in King Uzziah siangpahrang cu mithing hmui zawtnak nih a tlunter i a thih hlan lo khualeng ah King Uzziah siangpahrang Uzziah zong kha cucu mithing hmui chiahnak ah khan an chiah e ti si. Cucaah cun zeidah ka sim duh ti si ahcun Mark a ngan pakhat a hme 40nak ah a hon langhtermi kha zeidah si ti si ahcun Na duh if you will you can make me clean. Hi pa nih a fian bakmi cu Bawipa na duh a si sia khan cun na ka damter khawh ko e ti si si lo a ti ti loin na duh a si sia cun na ka thianter khawh ko e a tinak a ruang cu hi pa nih hin kei cu Pathian chiatserhmi Pathian duh lomi a tuahmi Pathian he aa hlatmi ka si ti kha a fian tikah hin cucu damter si loin thiantertu nak khan a langhtermi cu a chim duh a chim duh a chimmi kha cucu a si. Zeidah ka chim duh ti si ahcun hika hmun ah sau nawn piin hi mithing hmui hna nih an tuarmi hi mithing hmui nih a inmi hi pa nih Jesuh Khrih a fuh tikah hin kanmah bantukin khi a dam sawsawhmi sualnak duty a ngei lomi khi kanmah in phundang chim ahcun hma sawsawh nih a tlunhmi si loin chunglei in siseh lenglei in siseh community society hrim in siseh hi pa he nganfahnak ningzahnak cun nautatnak Pathian chiatserhnak ka in timi mah sualnak sining i thei bu tein hi pa nih hin Jesuh Khrih he a fuhmi a si ti kha cucu pakhatnak ah han langh chin ka duhmi cu si. Mithing hmui kong kan theih tikah hin khin ha pathum khi aa ter zungzal ti kha cucu a tuanbia hika hmun ah sau nawn tein han lakter ka duh. Cucun hi hi mithing hmuipa tuanbia chungin zeidah kan cawn khawhmi a si timi kha hika hmun ah hin pakhatnak ah langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh kan fuh tikah Khrih he Khrih kan fuh lai kan ti tikah hin kan thinlung dihlak, kan nunnak dihlak, kan zeizong dihlak phundang chim ahcun we have to be fully surrender kan zeizong vialte he Khrih he kan fuh a herh ti kha cucu hi pa nunnak nih hin a kan cawnpiakmi kha si. Khrih kan ton lai kan ti tikah hin hi mithing hmui pa nih a zeizong vialte a ningzahnak a sining vialte a hmai khah lonak vialte kha chia ta duak zau in a thinlung dihlak in Khrih a fuhnak a lungput he hika hmun ah hin pakhatnak ah hin kan herhmi a si ti kha thazaang pek kan duh hna. A hme 40 nak timi cu Jesuh sinah cun a ra a ra i a khup aa bil i na duh ahcun na ka thianter khawh tiah bawmhnak a har e tete. E nu le pa hika hmun ah hin van van lak ter van lak ka duhmi cu hi pa bia nih a chimmi cu si ti si ahcun Bawipa na sinah ka ra na duh a si si ahcun na ka dan na ka thianter khawh tiah a khup i bil duak zau in Jesuh Khrih kha bawmhnak a hal. Hi nih a fiantermi cu ahodah a si ti kha mithing hmuipa nih hin fiang tein aa hngalh. Kha Bawipa na ka thianter khawh ko, thianter khawhtu, damter khawhtu na si ko. Zaangfahnak tein ka damter ve ko tiah lawng hmanh si loin na duh ko a si si ahcun hi ka intuarmi vialte hi ka inmi he na ka thianter khawh ve ko dakaw tiah na ka thianter khawh khawh ve maw tiah hi mithing hmuipa nih hin a halnak kha cucu khi a hme 40 nak nih khin a langhter. Cun hika hmun ah hin ka bia kha ka van kir ṭhan si si ahcun hi mithing hmuipa nih Jesuh Khrih a fuh tikah hin pakhatnak ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun hi Khrih ka fuh lai tikah hin kei cu mi sinah a chuak ngammi zong ka si lo. Keimah ka sining hrimhrim ah kan phung kan law hrimhrim ah hin hawi sinah chuak a chuak hnga lo ding kha ka si ti kha hi pa nih hin aa theih cikcek ko. Cun kei cu hi ka zawtnak nih hin leng ka chuah si sia cun a thi khomi ka si ti zong kha aa theih. Kan phung nih ot lomi si ti zong kha aa theih. Macun ka va chuah tikah mipi nih an ka hmuh tikah hin lung in an ka cheh khawh men ko ti zong kha a fian ko. Cun a cung ka chim bantukin fahnak nganfahnak a tuar tikah hin ah kei hi cu ka mang ka, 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 ka fak tuk ka temh tuar tuk tiah zong in execute zong he a tuah khawh min a tuah khawh dingmi si ko. Sihmanhsehlaw Khrih kha ahodah a si ti a fian i Jesuh Khrih cu damtertu Pathian bak si ti kha a theih caah hi pa he a sining vialte i philh in a nunnak vialte kha i philh in i phuhrunnak vialte kha ngei in Khrih kha zeiseh nunnak vialte a damtertu Pathian si timi theihnak nih khan cu pa cu Khrih hmai ah cun a va kal le Bawipa na duh a si si ahcun ka damter ve ko ti kha hi pa nunnak nih hin Jesuh kha a fuh. Zeidah ka chim duh hi ka hun ah hin thazaang pek kan duh hna ti si ahcun nu le pa u le nau vialte hna zei hi dah kan nunnak ah zei hi dah Khrih kan ton lai kan ti tikah hin Jesuh Khrih nih a duhmi lungthin taktak ah hin Khrih nih a kawlmi thinlung taktak Khrih nih focus ah a chiahmi na nunnak na thinlung dihlak taktak he Khrih sinah hin kan ra ve maw ti hi pakhatnak ah hin hika hmun ah hin von challenge tuah kho nan duh hna. Zei hi dah na kaltak ve mi a si? Zei hi dah na excuse pawl he tuah loin Khrih ka fuh lai ka ti tikah hin zei pawl hi dah na nunnak ah hin hnulei ah na chiahtak ve mi a si ti kha hika hmun ah hin van na nunnak ah van challenge tuah ko nan duh hna. Caan tampi ah cun zeidah si Khrih kan kan fuh lai Khrih sinah kan kal lai kan ti tikah hin phundang kan thinlung taktak a kawltu Khrih kha si loin kanmah kan sining kan lenglang ritual in maw phunglam in maw caan tampi ahcun Khrih he kan fuh tawn. Culawng si loin Khrih sinah kan kan nunnak kan buk cang lai kan ti tikah hin caan a herh pahnihnak a herhmi cu nun i ṭhumhnak le nunnak nunnak vialte buk buin Khrih sinah fully surrender a tuah a herhmi kan si ti kha hi pa nunnak nih hin hika hmun ah thazaang pek ko nan duh hna. Cucaah cun zeidah hika van chim ka duhmi zeidah si Jesuh cu Jesuh nih cun thinlung hmutu kha a zoh caah performance kan tuahmi performance kha nak khan cu thinlung kha biapi deuh ah a chiah. Dawh ngai in Bawipa kan biak na biak kho men ko. Sihmanhsehlaw kan thinlung i ṭhumhnak kan thinlung i kheunak in Khrih kan fuh lo si si ahcun cucu cu kan dawhnak cu san a tlai lo. Thang ngai in thiam ngai in le cun lang ngai zong in Pathian kan biak khawh men ko. Sihmanhsehlaw kan thinlung taktak in Pathian kan biak lo si si ahcun cucu san a tlai lomi kha si. Siang ngai zong in Pathian Pathian kan pekchat khawh men ko. Kan thinlung biapi deuh. Tampi zong in midang kan bawmhchanh khawh men ko. Sihmanhsehlaw thinlung taktak in kan bawmhcheuh kan bawmhchanh a herhnak kha cucu Jesuh nih biapi ah a chiah. Cun ba ngai zong in ba ngai le thadih ngai zong in Pathian rian kan ṭuan khawh men ko. Sihmanhsehlaw thinlung taktak in nunnak i ṭhup taktak loin le amah Khrih hngar taktak loin cu Khrih ca cu thil thil ṭha kan tuahmi ba ngai in kan tuahmi vialte kha cucu thinlung taktak a si lo si si ahcun cucu pakpalawng a si ti kha pakhatnak ah hika hmun ah hin hon langhter ka duhmi cu si. Cun pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin an care an zawnruah ko dakaw ti hi pahnihnak ah thazaang pek ko nan duh hna. E a hme a hme 40 le pa khatnak pahnihnak a van timi cu Jesuh nih cun a zaang a fak ngai i a hei banh i a hei tongh. Nangmah thianter kha ka duh, va thiang cang tiah a ti. Chikkhat te ah mithing hmui zawtnak nih khan cu pa cu a kaltak i a thiang e ti. E atu cunglai ka chim cang bantukin midam mi nih hin mizaw he zeitik hmanh ah ah sorry mithing hmui a ngei lomi mithiang mi nih hin zeitik hmanh ah mithing hmui tawn a ngah lo. Mithing hmui va tawn cu chim lo an angki an i hrukmi hmanh kha i hruk ve a ngah lo. Anmah he umṭi zong a ngah lo. Cun anmah sinah khuasak zong he a ngah lo. A thurhnawmmi an si, cun fih a nungmi an si i zawtnak in a khatmi an si. Cucaah cun minung tampi nih cun cu zawtnak in cu mithing hmui cu an an kaltak hna i an pawng an rat hmanh ah khan lungcheh tiangin cucu mithing hmui cu ti cun an tuah tawn hna. Sihmanhsehlaw hi pa nih hin kha a sining, a zawtnak, a lungretheihnak, a ningzahnak vialte kha a sining i thei tuak zau in damtertu Pathian Jesuh Khrih a um ko a si ti kha a fian tikah a thinlung dihlak in Khrih hmaiah a kal tikah cun Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih cun lung in rak cheh si loin Jesuh Khrih tu nih cun a va tawk i damnak a pek e te. E zeidah ka chim duh hika hmun han zeidah cu hmanthlak nih cun zei hi dah a kan piah piak hi ti si ahcun Pathian a kan sertu Khrih Jesuh Khrih nih hin misual he zeitluk in dah a kan zawn a ruah i zeitluk in dah a kan care a kan dawt ko ti hi khi mithing hmui a tonghnak nih hin khi hmanthlak nih hin a kan cawnpiak mi cu si. Tongh a ngah lomi a tonghtu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. An angki i hruk hmat tiang hmat ah a ngah lomi sualnak in a khatmi fih a nungmi pa hawi sin hmat ah a chuak ngam lomi pa mithing hmui zawtnak cu Jesuh Khrih nih cun daw ngai in Mirang holh cun compassion thinlung zawnruahnak le dawtnak in cu pa cu a hmuh tikah cun a va kal le a thinghmui cu a tongh piak e tete. Zeidah ka chim duh ti si ahcun u le nau le pa vialte hna Bible nih fiang tein a kan cawnpiak mi zeidah si ti si ahcun minung paohpaoh he cawp chungah timi cu tholung cangngawng bantuk hmanh in zunput chung i tholung tluk in fih a nungmi nan si ti kha Job chung nih cun fiang tein a kan langhter. Isaiah chung zongah timi cu zei si puan chatlek hlot awk men le santlai lo menmi puan chatlek tluk hmanh ah rel lomi san a tlai lomi minung he Isaiah chungah cun tahchunmi minung kan si. Pathian hmai ah hin zeitluk in dah fih a nungmi kan si i zeitluk in dah khi zei ah zei san a tlai lomi mithing hmui hna i zei kan ti lai an temhtuarnak fih an nunnak le hawi sinah tlonlen a ngah lomi an sinak vialte hna a letnak hmanh in minung he Pathian hmai ah cun san a tlai lomi fih a nungmi zunput chung tholung cu nan van theih ko lai khi tluk hmanh ah khin tahchunmi minung kan si ti he cucu Bible nih fiang tein a kan cawnpiak. Cu kan sining cu sihmanhsehlaw zeidah si ti si ahcun kuan hnihnak Corinth a ngan panga a hme 21 chungah timi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih khan sualnak kha kan sualnak kha a hrawm i cucaah amah he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai tete. Zeihmanh a tuah kho lo liomi kan si ko lio ah khan kanmah aiawh ah Khrih kha kan caah a thi tete Rom a ngan panga a hme pariat. Cun Isaiah a ngan 50 le cun Galati a ngan pathum he lei thum a timi cu Christ redeem us from the curse of the law by becoming the curse for us. Khoikhannak Peter ang he panhi am he angan panhi am he 20 timi cu he himself is bore our sin in the body of the tree that we might die in sin and live to our righteousness. Hi mithing hmuipa hmanthlak nih hin a kan cawnpiakmi cu nangmah le keimah Khrih nih kan sualnak caah vailam cungah kanmah aiawh in a kan thihpiakmi kha cu hmanthlak nih hin a kan cawnpiakmi si. Sualnak pakhat hmanh a ngei lomi zungzal in zungzal in zungzal tiang siangpahrang a si komi thiannak vialte lakah a thiang bik, a ding bik, sertu Pathian, zeizong vialte uktu Pathian nih hin tho zum fih a nungmi zumput chung i tholung tiang hmat he tahchun awk a tlakmi thlarau lei phun dang chim ahcun thlarau lei in mithing hmui thlarau lei in zeihmanh san a tlai lomi Pathian he aa hlatmi fih a nungmi he Khrih nih cu kan sualnak pi cu amah cungah aa khet i vailam cungah kanmah aiawh ah a kan thihpiakmi dawtnak cu khi Khrih dawtnak khi si. Nulepa u le nau vialte hna zeidah hika hmun ah hin langhter ka duh kan duh hna zeidah thazaang pek kan duh hna ti si ahcun na thlarau ni thinghmui na sinak he naa thei maw ti he von na check ṭhan hna ti ka duh. Na lenglang na sinak in cun midam mi na lo men ko lai nain thlarau lei ah Khrih hmai ah zeitluk in dah fih a nungmi Pathian he umṭi a ngah lomi fahnak a tuarmi hawi nih hlawtmi na si ka sinak he tuchun ah hin i tuak ṭhan ve hmanh. Thlarau lei mithing hmui na sinak he naa thei maw kaa thei maw ti he hika hmun ah hin biahalnak tuah ka van in duh hna. Sihmanhsehlaw cu mizaw kan si ko lio ah sihmanhsehlaw cu sining kan si ko lio ah hin a kan sertu Khrih nih hin kan ca aiawh ah vailam cungah a nunnak a pekmi he hi thawngṭha he thawngṭha sawsawh ah dah kan ruah ṭheo rih ko ti he hika hmun ah hin a khui e van ruah chih u ti, ti ka van in duh ko hna. Khrih nih a kan tlanhnak, Khrih nih a kan khamhnak, Khrih nih kan ca a thisen a hlawtnak he a sawsawh a si lo dawkaw. A nunnak a pekmi he khi kan chuahka te kan theih tikah khin a phung ah hin kan ruah tawn kan kan ruah ṭheo tawn kan ruat ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kan sining kan i theih taktak thlarau lei ah mithing hmui simi kan sinak kan i theih taktak tikah hin Khrih a dawtnak he a sunlawinak le Khrih nih kan ca i kan zawn a kan ruahnak he a thuk deuh deuh ko ti he hika hmun ah hin thazaang van pek van pek ṭhan ka van in duh ko hna. Cacun zeidah ka van chim duh ti si ahcun nang le kei zong hi mithing hmui zawtnak in a khat vemi kan si. Thlarau lei in fih a nungmi, hawi nih hlawt cangmi, hawi nih rem lomi, fahnak in a tuarmi kan si ko nain kannih cu hi kan temhtuarnak kan thinghmuimi vialte kha Jesuh Khrih nih mithiang, midam, a sen in a senmi kha a dam a rang in horha bantukin kan sualnak vialte kha a kan ranternak kha cucu hika hmun ah cu hmanthlak nih cun a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah zeidah si ti si ahcun Pathumnak ah hika hmun ah kan cawnpiakmi cu pathumnak ah cun zeitik hmanh ah obedience is more important than sacrifice. Pathian ca i kan tuahmi nak nakin Pathian a nawl kan ngeihmi he zumtu kan nunnak ah hin a biapi deuh zungzal ti kha pathumnak ah hin hika hmun ah thazaang pek hika hmun ah van langhter ka duh. E a hme pathum panga nak timi cu khi tikah Jesuh nih cun Jesuh nih cun aw hrang ngai in a thawh i ngai hmanh hi kong hi ahohmanh va chim hna hlah tlangbawi sin tu ah khan ding theumau in va kal law rak in zoh seh cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti i a kalter. Sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chimh hna i tam tuk in a chim caah Jesuh cu khua chungah khan lang ngan in a lut kho ti lo. Hmunking tu ah khan a um i cuka ah cun a kenkip nih khan an rak fuh e ti. Hi pa he Jesuh Khrih nih chikkhat te ah a van dam cawrh bak in a fialmi cu Jerusalem ah va kal seh. Jerusalem ah khan va kal law tlangbawi sinah khan va i piah. Tlangbawi nih a dam na dam lo an in timi kha a dam cang tiah thawng van thanh hna seh ti kha Jesuh Khrih nih cun a fialmi a si. Sihmanhsehlaw hi pa he a damternak kha a excited tuk rua te khi phundang chim ahcun a tha nuam tuk caah a si lai cu. Cun kha hi a zawtnak vialte kha a dam tikah khan kha Jesuh Khrih nih tette va khang hlah va chim hlah tiah a thlauh ko nain kha pa kha tam tuk in a chim tikah khan Jesuh Khrih cu khua chungah khan a lut kho ti lo i khualeng tu ah khan a riak e tete. Hika hmu chungah point tampi um nain point pakhat tein lak ka duhmi zeidah si ti si ahcun zumtu kan nunnak ah hin Pathian nih tuah tuah hlah a kan timi nawlngaih kha Khrih ca i kan va tuahpi mi nak khan zeitik caan paoh ah a biapi deuh ti kha cucu zumtu nih hin kan theih zungzal dingmi si. Khrih ca kan ṭuan lai lo maw, Khrih ca kan tuah lai lo maw ti cu a biapi ko. Thawngṭha chim zong biapi ko. Cun na nunnak ah tette khaan ding na ngeihmi tette khaan ding zong he biapi ko. Sihmanhsehlaw kha thawngṭha chimmi le kha tette khaanmi kha hi hi Bawipa nih a duhmi si maw? Hihi Khrih nih hin khang seh ti a ka duhmi si maw ti kha zeitik caan paoh ah zumtu nih cun kan ruah chih dih zungzal a si ti kha hika hmun ah hin langhter ka duh. Kanmah duh in Pathian thawngṭha hi kan chim dara silole kanmah duh in Pathian rian hi kan ṭuan dara. Cun kanmah nih a ṭha kan tinak in Pathian rian ah hin kan i pumpe dara. Silole Pathian nih hi cu i pe ko, hi cu i pe hlah timi Pathian bia ngai bu tein, Pathian bia ruat bu tein kan tuahmi vialte hi Bawipa nawlngaih bu tun rak kan duah kan tuah ti hi cucu hika hmun ah hin thazaang pek ko nan duh hna. Nu le pa u le nau vialte zong a donghnak bik in sa hika hmun ah hin van langhter ka duhmi cu kanmah le kan si khawh tawk cio in cun Pathian ca cun ṭuan ding kan si ko nain zumtu kan nunnak ah kan philh lo dingmi le kan nunnak ah kan ruah chih zungzal dingmi cu kan hi ka tuahmi he hi ka chimmi he hi ka ka tuah ka ṭuanmi vialte he Bawipa nih a duhmi si maw Bawipa nawl ka ngai si maw si lo ti kha cucu donghnak ah hin thazaang van pek tak kan duhmi hna cu si. Ka bia van fun ka duh si si ahcun hi mithing hmuipa le Jesuh Khrih an i tonnak nih hin nangmah le keimah tuanbia he a kan cawnpiakmi si. Zeitluk in Khrih hmai ah Pathian hmai ah hin hi mithing hmuipa a zawtnak, fih a nunnak, a sining vialte he thlarau lai hin Pathian hmai ah hin fih a nungmi le zawtnak in a khatmi le zawtnak in a khatmi le Pathian hmai ah san a tlai lomi kan si. Sihmanhsehlaw kan thinlung dihlak, kan nunnak dihlak in Khrih hi damter khotu Pathian si ti kan theih i Khrih hmai ah kan nunnak kan buk tikah cun Jesuh Khrih nih hin dawtnak thinlung taktak ah hin Khrih nih hin kan zawtnak hi a kan damter zungzal ti kha cucu hi thawngṭha nih hin a langhtermi cu si. Sihmanhsehlaw a donghnak te ah kan philh lo ding zungzalmi cu Khrih zumtu kan nunnak ah a biapi bikmi cu Khrih caah ṭuan, Khrih caah tuah si loin Khrih nih a kan, kan nunnak a duhmi nawlngaihnak he pakhatnak ah obedient timi he pakhatnak ah kan chiah zungzal ding a si ti kha hi Jesuh le mithing hmuipa an i tonnak nih hin thazaang pek a kan duhmi cawnpiak a kan duhmi a si ti kha tuchun ah hin hika hmun ah thawngṭha van hrawmh kan duhmi hna cu seh. Kan theih khomi vialte, kan chim khomi vialte Bawipa nih a ṭha thi sia cun thluachuahnak tu kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm. Bawipa nih chuahnak an pe ko hna seh.